мегӀералда АхӀмадил гӀадаб, АхӀулгохӀда ккана ГӀиса гьечӀеб рагъ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Аллагьас вачун, шагьидлъун имам Гъази МухӀаммадги ана. Ругънал сахарула вукӀинесев имам Шамилги вуго. Амма исламалъул церехъабиги, гӀалимзабиги чӀун гьечӀо, гӀодор чӀун гьечӀо. Гъоб имам Гъази МухӀаммадица байбихьараб шаригӀаталъул иш, шаригӀат билълъанхъизаби нилъерго Дагъистаналда гьоркьоб. Гъоб иш нухда тунгутӀизе заманго инелде имам Гъази МухӀаммад шагьидлъун, цинги гӀадамазул церехъаби, гӀалимзаби данделъун, Къорода росулъ вищула имам ХӀамзат. Гьенив вукӀана тӀоцебесеб иргаялда МухӀаммад-афанди Ярагъияв, къуддиса сирругьу, ва гьединго цоги гӀалимзабиги, цинги чӀахӀиял церехъабиги гӀадамазда гьоркьоса. Цинги МухӀаммад-афанди Ярагъияс тӀоцебе жинцаго байгӀат гьабула, присяга гьабула имам ХӀамзатие, досул кверги бачуна, досда ханжарги бала, додилан кинацаго вищула имам ХӀамзат. Вищараб мехаца имам ХӀамзатица абула гьадинал рагӀаби бахъун ханжаргун: «Дица нуж гьал ханзабазул ахлиялдаса тархъизе ругойин», – абула гъос. Ай, доб заманалда букӀараб зулму ханзабазул халкъалъе, доб жинца нужеда тӀаса босе бугин абураб магӀналда. Фактически, нилъеда дальше балараб мехалъ гъосул къокъабго имамлъиялда нилъеда бихьула гӀурусалгун вагъун дандчӀвай гъосул цониги ккечӀо. Имамлъи лъугӀинегӀан, шагьидлъун Аллагьасухъе инегӀан, нилъерго гӀадамалгун, ханзабигун, церехъабигун, гьагъалгун вагъула, гъол шаригӀаталъул нухда ахӀула ун гъосул имамлъи. Гьанчи гьев имамлъун вищарав ХӀамзат, гьев живго щивха вукӀарав? Гьев вукӀана ГьоцӀалъа ГӀали Искандарил вас ХӀамзатбег. ГьоцӀалъ росуги жибго Хунзахский районалде кколеб росу. Гьасул эмен вукӀуна ГӀали Искандар, кутакалда Аллагьас пагьму кьурав, стратегия хӀалтӀизабизе, политика, военное дело, цо гьединаб жоялъе бажари бугев чи вукӀуна цо эмен. Цинги дов кӀудияв цеве вукӀарав дов хан ГӀумахан, аваразул хан, досул заманалда досул вазирги гӀакълучиги вукӀуна гъов. Цинги дов Надир-шах тӀаде кӀанцӀун, дов щущахъ виххулеб бакӀалъе цо кӀудияб гьунар букӀуна гьас гьабун, гьасул бажарилъиялдалъун дов щущахъ виххизабиялъе кӀудияб кумек ккун букӀуна. Гьасул инсуха ХӀамзатил эмен ГӀали Искандарил бажариялдалъун. Цинги гъолъухъа ГӀумаханица гъосие 11 росуги букӀуна кьун жинцаго ханлъи гьабизе. Цинги гьавула живго ХӀамзат имам 1799 соналъ. Гьев ккола цо щугоанаб соналъ имам Гъази МухӀаммадасда кӀудияв, цо микьанаб соналъ имам Шамилдаса кӀудияв. Гьанчи 12 сон гӀураб мехалъ, ЧӀохъ росулъе цӀализе уна гьев. Цебе гӀадат билълъараб букӀараб гӀадин, батӀи гӀадин росабалъе ун цӀалулев. Гъовейнаго цинги гьав вазирасул вас, бечедав чиясул вас вукӀинарищха, лъикӀаб ретӀелги ретӀун гъове щварав, дов мугӀалимасда вихьарав, дов мугӀалимас абула цо гьадинаб магӀнаялъул рагӀаби. Гьадинаб ретӀа-къаялъул васас гӀелму цӀалиялда цо гӀемер божизе бачӀунарилан абун. ХӀакъикъаталда, бечелъиялда, ну, бечедаб семиялда жит гьавурав, гӀатӀилъиялда гӀумру гьабурав гъовги мутагӀиллъи, захӀмалъи, къварилъи бихьулеб гӀумрулъаха мутагӀиллъи. Цо гьаб боцӀи-малалъул рахъалъанги, рукӀа-рахъиналъул рахъалъанги. Цинги гъодин ккун батлаха гъосда, гъоб рагӀараб мехаца вукӀинесев имам ХӀамзат, гьитӀинав чи, 12 сон барав, цо жиндирго гӀамал бихьизабизе лъугьинчӀогон, барщичӀогон, тӀураб гьурхун гъоваса нахъе инчӀогон, гъос бахъулаб жиндаса гъоб ретӀелги, гъоба гъозул цо складалда цо бакӀалъ гъобги лъола, Цинги гъол цоязул гӀадар ратӀлилъ мутагӀилзабазда гьоркьов гӀодов чӀо гӀелму цӀализе. Гьедин гьитӀинаб мехалъаго жиндирго доб гӀакъиллъиги, жиндир бугеб иманги бихьизе гьабула гъос. 12 соналъ цӀалула гъов гьенив. Гьелдаса гӀадун 4 соналъ Хунзахъги цӀалула, вообще гьениб баккула 16 сон гьев цӀалар. Гьелдаса хадуб Гъази МухӀаммадица доб иш байбихьараб мехалъ, гъосие кумекчилъунги вукӀуна, нилъеца цебе бицунги букӀана гъов, цо заданиялда гъова доб Джарский область, доб Азербайджаналдехун, добехун бугеб границалдехун кколеб бакӀалъ, дова цо гӀурусалгун вагъулав вукӀарав, цинги гӀурусалгун переговоралде арав, гъоз рекӀкӀги гьабун, жанив тӀамун вукӀуна дова Тбилисиялда. Хадув доваса цо заложникалъ вас кьун гъодин виччан вачӀун вукӀуна нахъе. Цинги имамлъунги вищана, имамлъун вищидал сразу цеве вукӀарав имам гӀадилан бахъун ханжаргун боялги ракӀарун вагъизе инчӀо. Кидаго гӀадилан байбихьана дагӀват гьабизе. ГӀадамазда ккун букӀана гьеб мехалъ, имам Гъази МухӀаммадги вахъана, цо кӀудияб багъа-бачар цо шаригӀаталъеги гьабун, гьанчи гъовги ана, гъов цебе букӀаралдего эркейилан руссинилан цо гьединаб положение букӀуна гьеб мехалъ. Цинги имам ХӀамзат гъосги байбихьула дагӀват гьабизе, цӀакъ захӀмат инаги букӀуна гьесул. Чанги росабалъе жанирецин риччаларо дагӀват гьабизе. Дагъистаналъ бусурбабида ругел росабиха, капурал гуро. Нилъерго чагӀаца чанги росабалъегицин риччаларо, цинги риччарал чангияца къабулги гьарула. Гьагъадилан, цинги гъолъул киян гьабуниги, щибниги, жого ккола гьечӀолъи бихьараб мехалъ, гъолдасан пайда гьечӀолъи бихьараб мехалъ, рагӀудалъун гьабулеб дагӀват, цинги байбихьана боял ракӀаризе. Боялги ракӀарула, цинги гьебго заманалда доб ишалъулха, Гъази МухӀаммадил доб ишалъул байтулмал букӀуна гьеб мехалъ Гъази МухӀаммадил эбелалъухъ. Багистан цӀар букӀуна гъолде, гъолъухъ букӀуна гъоб. 16 000 гъурущ букӀуна гъоба. Цинги гъоб, гъолъ цинги гъоб цо чи витӀула гъобги босун, имам ХӀамзатихъе гъоб кьезе, гъос цинги гъолде рагъуе чуял росун, ярагъ босун гъодинаб хӀадурлъабазе хӀалтӀизабула гъоб. Гъодилан иш цӀидахъан багъарун букӀин бихьараб мехалъ, чанги росаби рукӀана жедецаго имамасухъе кагътал хъварал, жал гъобго рагӀиялда ругин абун, шаригӀаталда къабулазеги, къабул гьабуралго гъодинго ругин абуралха. Цинги гъозул, конечно, чанги кагътал тӀагӀинеги тӀагӀана, гӀемерисел тӀагӀана, нахъе хутӀаралги руго. Мисалалъе буго нахъе хутӀараб кагъат гьединаб нилъер районалъа Гертма росдал. Доз битӀараб имам ХӀамзатихъе, жалги гъобго Гъази МухӀаммаде бицараб рагӀуда ругила, гъобго шаригӀаталда мунгун вугин абурха. Цинги чанги гӀемерал бакӀал, гӀемерал округал дандеги рахъан цинги имам ХӀамзатиде. Киналго гъоблъиялда букӀинчӀоха бигьалъи, сал данде гьадин рачӀина рукӀинчӀо гъосде. Чанги бакӀалъ гъов данде ккола вукӀинчӀо, гъов нилъеца абуна вазирасул вас вукӀана. Гьагъалъ цо правящий кругаде кколеб бакӀалъан насаб гъосул букӀиналъ гъолъги цо-цояз данде кколаро. ХӀатта гъодинав вугилан абун, цо гъода рекъаралда цо гӀамал бихьизаб гъосул букӀинчӀонигиха. Гьанчи хасго гъов данде кколароан дове Бахубикай, ГӀумар ханасул яс Бахубика Хунзахъ йикӀарай править гьабула долъие. Долда бихьулаб букӀана досулъ хӀинкъи жинхъаго ханлъи иналъе. Гъол цинги витӀула анлъго чи гъов чӀвазе. Анлъго чи витӀула гъов чӀвазе. Уна гъол цинги доре ГьоцӀалъе, дора цинги гьасул вацгӀалас гъора чӀола гъол, ХӀамзатил вацгӀалас гъора МуртазагӀалинги абун, гъора чӀола гъол, цинги рихьулелха росулъе гъомеца росаби чӀахӀиял рукӀинчӀеб, росулъе рачӀун батӀал чагӀиги гъора ракӀарун цо ишалда руго. Цинги цо муридзабаца хабар щвезабула ХӀамзатилъе гьадин ругинал чагӀи ракӀарун цӀа цӀодорлъи гьабизе кколин абун. Цинги цо гӀемергоцин цӀакъ гъозде цо гӀин банги букӀунаро гъос, кинеги цо къвалъ цинги цо какде инаго, гъосаги рихьула гъура, цо ишалде хӀадурла рукӀин рихьула гъосда гъура. Гъур рихьараб мехалъ цинги уже кактаса вачӀинаго батӀа нухасахунги вачӀуна, цинги гъос ритӀула чагӀи гъурачин. Гъозу анкьа чи гуро нечӀелъул гъова анкьабли гъо МуртазагӀали жугогиха. Гъо анкьаго рачине чагӀиги ритӀун рачун рачӀуна, цинги мукӀурлъилайищ гъо вацгӀал мукӀурлъана, цинги щай дуца гьединаб жо абулебин абидал, цинги дудасаги влиятельный чагӀаца мун заказать гьавунгин абун, чӀвазе чагӀи ритӀун вугин абу гъосулъ гьадинан. Цинги гъос цинги дов МуртазагӀалида жиндаго чӀвазарула гъол ритӀун рачӀарал киллерал. Цинги цояв таниланги буго, цояв цӀакъго гӀолохъанчи вукӀуна, гъова жеги михъ-мегеж бижинчӀев, гъозда гьоркьов гъов таниланги буго, жеги гьитӀинав чи вугинан. ХутӀарав гъоса жиндаго чӀвазарула, цинги гъов живгоги чӀвала. Гьанчи гъоб боялги ракӀарун, имам ХӀамзат вукӀуна, дагӀваталъги хьвадана, нилъеца абуна, жо лъинчӀолъул. Гьанчи боялгун къватӀив вахъуна гъов. ТӀоцебе гъов уна рихьуниве, гьадаб магӀарухъе хвенагун лъазалъ лъала Ирганайилаги ан бакӀ буго. Гьадаве уна дов тӀоцеве, добги босула, дора ругел данде рахъарал чӀвала, цинги цо-цо жанир тӀамула. Гьагъадлан байбихьула. Гьанчи гъодилан уже къуват бакӀараб бихьидал чангиял цо кумекалъеги рачӀунеги рачӀуна боялъулъе. Нилъеца гьасул рагъазул цо гъоб жо абун халатго бицинечӀо, щайин абуни цо цӀакъго халалъунги гутӀизе, цинги нун нилъерго Дагъистан росабалъеха букӀуна гьадин ун, цинги цо-цоял данде рахъун, гъогун рагъун, гъоб росу бахъун, гъора ругел мунафикъзаби чӀван, гъозул цо церехъаби ккурал жанир тӀамун, лагъадинаб процессалда ина букӀун гъозул иш. Цинги гьаниб бачӀуна, цинги тӀоцебе цо приказ бачӀуна Шамилие, вукӀинесул имам Шамилие, ХӀамзатил, цо пуланаб росулъе айила гъол мукӀураризеха, муртазикъалги рачун айилан буго гъосулъе абу. Гьаниб бачӀуна муртазикъазул тӀоцебесеб бицен. Гьанчи муртазикъал рукӀанила буго 10 рукъалъ, 10 рукъ, 10 хозяйство, 10 семья, доз выделить гьавзе кколан цо рагъухъан. Гъов цинги жедецаго обеспечивать гьавзе кколан гъов. ГӀарацги, гъосул снаряжениеги кинабго жо, гъоз букӀуна гъосул кинабго тӀаде босун. Цинги гъор рукӀана уже регулярная армия абулел чагӀиха. Гъоб рагъуе хӀадурулаги рукӀуна, тӀокӀаб ишги букӀунаро гъозул, рагъ ккараб мехаца рагъулел, рагъ гьечӀеб мехаца цо полиция гӀадинан жалго ругел росабалъ гӀадлу-низамалъухъ балагьун ругел чагӀи рукӀуна. Хадур, уже Шамил имам лъугьанхъиндал, Жамалудин Мумукъиясги малъун, гъосул ишаралдалъун, къуддиса сирругьу, жеги имамасул охраналдаги рукӀуна гъол. 200 чи вукӀунила выделить гьавурав муртазикъасул ва имамасул охраналъе. Гьел чагӀи рукӀуна муртазикъал. Гьанчи гъо мехаца кинха вукӀараб, гьадин цо иш ккараб мехаца, гьанчи цо росулги я цо область гьадаб цо бакӀ дандеги бахъун гъоре инаго, рахъинарун цинги гӀадамалги. Гьанчи цо ополчениел абураб гӀадин бичӀчӀина хоб, гъодилан рахъинарун гӀадамалги, абичи нилъ гьадин цо хӀалтӀула ина рачӀинарун чагӀиха. Гьанчи гӀурусазул цо генералас буго абула, жедедила 1000 чи доб лал рахъинарал повстанческий армиялъул 1000 чи намного бигьа вукӀунанила гьав муртазикъазул 100 чиясаса. Цинги гъол букӀинаш гъол дагьал гьадин рахъинарурал, цо дагьаб рагъ боркьараб мехаца, цо дагьаб гъора къине гӀадин ине кканин, кин бугонги рихха-ричун, цо-цо тӀурун, гьагъадинал я рагъизе бажари букӀунарел бигьа рукӀинаш гъол, а муртазикъал гъолъие ругьунлъарал, тренировкаби гьарулел ругел, гъодинал чагӀи гъоз цинги щияв цо-цо чияс чӀвазе ккани гӀемерав чи гӀурусазул гъурулел, гъодинал чагӀи рукӀуна, гьедин абула гъов гӀурусазул генералас. Цинги гъозул рукӀунаха гъол анцӀилазул бетӀер, нусилазул бетӀер, цинги цоцазе подчиняться гьарун, гьадилан иерархия ун, цинги в конечном итоге имамасе подчиняться гьарулаан. Гьагъадилан чи росабалъе ун, шаригӀат билълъанхъизабулев вукӀуна ХӀамзат имам. Цинги, гьениб цинги гъосул букӀараб стратегия буго, гьаб хундерил тӀалъи, доб борхалъи, Хунзахъ жибгоги, долда сверухъги баги, доле доб регионалда сверун бакӀал рукӀана гъос росула. Сверун ругел регионал полностью жиндирго контролалде росула рукӀана, гъол окружениялдеги росун, ахиралда гъозие гӀадлу гьабизе. Гъоздехун цинги нухалги къан рукӀине тӀаде рачӀунезе. Цинги гьагъаб стратегиялда вукӀана гъовха. Гъоб инсуго гӀадаб гьадинаб жоялъе кутакаб гьунар букӀуна гъосулги. Гьавго муртазикъал тӀоцере гьал раккигиха, гьадинал чагӀи лъейги, ругьун гьариги отдельно, гъобги гъос байбихьараб жо буго. Имам ГъазимухӀаммадил заманалда букӀинчӀо. Гьанчи 1844-абилеб соналъ, цо гьединабго заданиялъ цо бакӀалъе витӀун вукӀарав вукӀинесул имам Шамил тӀадвуссунаго, вачӀуна цинги гъосухъе чапар, имам ХӀамзатил, гьанчи рахъинарун гӀадамалгун, боги бакӀарун, дов хундерил тӀалъиялде дов вахайил, дора дандчӀвазе рккел. Доре рахуна цинги. Доре рахана меца лъикӀаб количествоялъе кӀудияб бо букӀуна, 120 000 чи вукӀуна дова. Гьанчи сверун ккуна добакӀги, Хунзахъги, долги оборонаги ккун вуго, дозги кагътал ритӀана, кумекал ахӀана, даже до этого доз кумек ахӀун ритӀун рукӀуна, гӀурусахъеги ритӀун рукӀуна, гӀурусалгицин рачӀунаро гъозие кумекалъе. Цинги сверухъуге жедерго чагӀаде ритӀана, гъо рачӀунаро, алхӀаси жалго хутӀана. Цинги гьанчи жалго хутӀила бичӀчӀунелъулха, уже ккей жо гьечӀо, мутӀигӀлъизе кколаро. Гъоз цинги нилъераца кинаб гъози шурутӀал лъола рукӀарал, вообще араб росабалъха. Росулъ шаригӀатги билълъанхъизабизе, цинги дальше ине ругелъул гьаб росулъа, дальше ине руго цогиялъуре. Ккаралъур рагъизе, ккечӀелъул дагӀват гьабун гьадин рукӀине. Гъолъие гӀадамалги рукӀуна гъораса рачине, гъоз кьезе ккун гъолъие гӀадамалги. Гьаз цинги гъоб жо гьабула, шаригӀат билълъанхъизабизе рази ругила Хунзахъ, амма къватӀие рахъунарила. Долъул гӀиллаги букӀуна гьал гӀурусада гъоркь ругел чагӀилъа гьал. Цинги гъо гӀурусаца гьазул правящий верхушкаялъе рихьизарул гӀарцалги рукӀана гъозие кьолел, цинги гъодинги рукӀаго, рахъинищ гъо щайгурелъул уже доб Хунзги доб бакӀги босун, гьал лъикӀалан бакӀ нилъералгоги росун, дандеги гьарун, цинги букӀуна имам ХӀамзатида ракӀалда гьаниве хун гьал гӀурусал ругел регионалдехун цинги рещтӀине, цо лъикӀаб доба нахъабаги лъикӀ щула гьабун нилъеразулго цинги вачӀин. Гъодин гъо гьанивехун рещтӀунаго, дов рахъине ккезе рукӀуналъул гьелъ къватӀие рахъунарила гъоз. Цинги нужеде дандеги рагъиларила гӀурусал рачӀани, ну гӀурусалдан жавги рахъунарилаха. Гьедин абула. Гьанчи дора рукӀуна гъол, уже абунха, дора чӀун букӀуна 12 000 чи армия, лагъаб процедуралда гъозу уна 15 къоба. Гьанчи 12 000 чи вугеб бо, 15 къоялъ цо гъоба чӀезе, продовольствиеги жоги кинабго щвалде щун букӀунарелъул. Цинги ракъун къечон цо дагьаб захӀмалъи уже цо-цо нахъенила, цо гьадин лъуна гъорасаха. Цинги гъо Шамилица гъоза лъазабула, нужеда лъайла нуж нахъе аниги, гьал гьазие гӀадлу гьабизе чагӀи ругелила. Амма гьазие гӀадлу гьабун хадур рачӀунеги рачӀун нужги гъуризе ругелаха. Цинги гъос гъодин лъазабидал, чиго унар гъос гъура чӀолго. Гьанчи доз рекӀкӀабун гуртӀизе шаригӀат босаниланги абун, дальше гъоз рекӀкӀабун гуртӀизе гъумяц битлъанхъун букӀараб гӀадин дозухъан заложник босула. Дой Бахубикал гьитӀинав вас, где-то 12 сон барагӀанси Булачилаген гъолъул вас, гъов восулав заложник. Гъов витӀула цо росулъе, ХарачӀугӀелан буго, МухӀаммад ТӀагьирица хъвала, дов витӀула дова вукӀинеха хьихьун. Гьанчи всё, додинаб договорги гьабуна, гьанчи хӀукму гьабула цо гъолъул ахир лъезеха, цо данделъизеха. Цинги Хунзахъ жанирги данделъиларила, цо къватӀирехун хӀукму гьабула данделъизе. Доб тоботиларо доваги лъаралъул, ралалъул гъоди аскӀовехун кколеб цо ритӀалъуда гьенир данделъул. Гьанчи гьенир рукӀуна 200 чи вачӀуна хунздерил. Гьагъара рукӀуна дой ахувикал гъов цо кӀиявго вас, бищун кӀудиявги, гьоркьохъевги, Абунуцалханги, дов цо ГӀумаханги. Дов кӀиявгоги рукӀуна, дозул киналго халал, киналго чиновникал абизе бегьула, дозул рачӀуна гъоре, лав 200 чи, дозул хъулухъчагиги сав рачӀуна гъоре. Нилъеразулги хъа де тетангойилан хечай гъора. Гьанчи рачӀун уже договорги абун, цого шаригӀат битлъанхъизабизе бицунгелъул жура гъурал гъоцинги. Гьадлан гъурарги мехаца, цинги цо кинабго тӀубан букӀунаро, кӀиго момент букӀуна хутӀун цо тӀубазейилан абун. Щиб гъоб? Гъоб букӀуна, доздехун букӀуна абула, хунздеридехун кӀиго бидулав кьейила. Бидул рецӀел букӀаралъур гъо мехаца кӀиго бидулав кьейилан абула букӀуна, ЦӀудахариса Бугъайилан абуравги, ТӀанусиса Малачи. Цинги дов вукӀуна, гъо мехаца нилъеца абун букӀараб гӀадин, дура Хунзахъ къабуларулан гъодинашун квешал чагӀи. Гъодин гъора рукӀарал чагӀи, цинги гъол кьола рукӀунаро гъоз. Гьагъадлан ругеб мехаца, доз абула цо гьадинаб жо, цо гъозухъан ккараб ошибкайилаги абизе бегьула гъоб, дова вачӀуна, гьагъара ругеб мехаца Шамилиде аскӀове вачӀуна Ахъберди. Хадув Шамилил вукӀине вугев рагъухъан, гъосул гьалмагъ Ахъбердил МухӀаммадил эмен вукӀунав. Гъов вачӀуна аскӀов. Гъосинги цо гӀаденаги вачун Шамилиде абула, гьав ХӀамзат духъ гьенеккизеги гьенеккула, дуца щайдила гьав цо хабарги бицун, гьаб ритӀалъуде вачунарев. Гьав ритӀалъудеги вачун, гьанив гьавги тун гӀурусалгун гьавулха нахъе вачӀайла дуе цинги 200 туман кьезе бугила. Гъоб гӀарац гъомеца букӀа. Цинги лъикӀаб гӀарац гъомеца букӀарха, цо гьанчи 20 миллионов абунги мекъса ккеларатла. Цинги бичӀчӀунеб Шамилца цинги сразу бицуна ХӀамзате. Гьадин-гьадин вуго гьал чагӀазул ракӀалда, гьандуца цӀодорлъи гьабейин абунха. А нилъера уже божун рукӀана гъозда, цоиде ккун бугин, гьанчи шаригӀатги босанин абун рукӀана уже нилъераха. А гъозул жеги бихьулищха, жеги хьугьа рукӀана тӀаса ккезарзе. Гьанчи ХӀамзатицаги абула гьез кӀиго мечелъи хьвадизабула бихьулинха нилъеда, гьанчи гъодинаб цо сомнение цо чиясда бугеб мехалъ щиб абулеб? Гъосул хӀал бихьула. Цинги гъосул хӀал бихьула, цинги къватӀив чӀвачӀун хутӀула. Цинги тӀоцебесеб хӀалбихьи гъозие гьабула, гъозие гьабула цоги мелъетӀаса цо бидулав вукӀарав гъов кьейилан абула выдать гьавейилан. Цинги гъосие хӀукму гьабилаха, я рецӀел босила, яги живго телан. Гъовги кьоларо гъоз гьаб бицун, доб бицун. Цоги цо бикъараб чу букӀуна цо алъуса гъозул гъоба, гъоб кьейилан абула, гъобги кьоларо гъоз. Цинги ахирисеб лъабабилебги гъозие шартӀ лъола, дора Хунзахъ ругел сиял, цо башнаби гӀадал жалха, дол риххейилан абун. Цинги дол щай риххулел, доз нага доз рекӀкӀ абула бугони, гьанже Хунз босараб гӀадинги абун, ХӀамзат доваса гьанивехун анахъа, дола тылалдасахун, дол нахъе асе данде рахъанахъа, дозе защищаться гьаризе дора рукӀунелъул башнаби. Цо гъодинаб дурго гъодинаб случай ккани, гъол гӀаги гъоз рукӀун гурцӀи гъора. Гъоздаги разилъуларо цинги. Гъозда абун букӀуна цинги гьагъадлан гъоб жо абейин абун. Гъов кӀиявго дол чагӀи ругелъул бахубикал васал гъора. Цинги долги гьанир чӀезарун дол риххейилан абун. Гьанчи риххуларилан абун цо уже жалго бичӀчӀунаб бугелъул хӀалбихьи гьабула жо кколечӀо, доз байбихьула дораса ине нахъе. Гьан дол нахъе инела лъараб мехалъ, гьадин цояс цо ккун, цо ккун, гьадин риччаларогун лъуна гьанир ругел нилъералха. Цинги дов Бугъагилъидал имам ХӀамзат имамас вац хӀалчӀван вукӀарав. Цинги имам ХӀамзатил вац Мурадбек абун, дос цинги дов хабун ккун, цинги гьагъадилан башалу багьадна багъа-бачари цинги тарихалда хъвалеб буго тӀоцебе гьагъаба гъоб жо абунила. Дов Хунзахъа, дозул вукӀарав цо вазирха, цо должносталда вукӀарав цо Мирза-ХӀажи абурав чи, тӀоцебе дос бахъизеги бахъун речӀчӀанила. Хунзахъезул гӀолохъабадеги ахӀделаго, цинги нилъеца кӀвараб, гӀолохъаби дила кӀвараб хӀаракатлъи бахъейила гьал гъуризенги абун ахӀделаго, тӀоцебе гъос речӀчӀу. Гьагъадлъан бащвала цинги чӀвай-хъвей гъоба. Гьагъава цинги Хундерил гьагъаб правящий верхушкаялъул чиго хутӀула гъос, гьал чӀвала гъура. Нилъерги лъикӀалан чи чӀвала, цинги гъузулги чӀвала. Цинги гьединаб квеша чӀвай-хъвей ккола гьениб. Цинги ХӀамзат имам гьемияца гьенив вукӀунаро. Гъов каказул лъарахъе рещтӀун вукӀун какие чуризе. Гьасул цинги нахъ вуссараб мехалъ щведал палатка батула бортлъ-бортлъун речӀчӀараб жоялъха. Гъозда гъов жанив вугевлай ккун, гъобе речӀчӀараб гъов вукӀунароха. Уже гъов гъоваса щвеледа, уже чӀвале чӀван цаб жо лъун батула гъова. Ну, нилъерал гьагъаб бакӀалдаги, как бы, нилъерал бергьенлъиялда хутӀанаха, гъозул сал церехъаби гъурула гъура. Дой Бахубиков кӀиявго васги чӀвала гъова. Цинги гьадинаб жо ккола. Гьанчи гъодинаб жоги ккана, квешал церехъабазул, гӀадамазул церехъабазул биялъаха тӀун вугел. Гъодин ккараб мехалъ Шамилица гъусие кьола совет ХӀамзатие. Гьанчи гьадинаб жоги ккун буго, гӀадамалги цо дал жварун руго, рагъа-рачарун руго, цо гьелги гӀодове руссинегӀан, цо дал заманги инегӀан, цо ситуация цояде ккезегӀан, мун щайила ГьоцӀалъе унаро. Вайккун мун гъовав кӀала, гъовасан править гьабейила дуца, цинги жив вугеб округалда, гьаб Унцукульский округха. Гьаниб жинца решатарила дур ишалха, дур приказал гьаниб жинца тӀурала. Дорехун цоялъур Игьалиса СагӀидица тӀурала, дорехун гъоцояс тӀурала. Уже гъодинал наибзаби тейги гьагъабги букӀана уже ХӀамзатица внедрить гьабун. Уже гъобги уже гъодин билълъанхъизабун букӀана гъос. Уже будущий имаматалъул букӀунеб гӀадаб структура гъос гьабизе бащалан букӀана. Гъодин рахъ-рахъалъ тарал чагӀаца дуца малъа-малъарабги гьабун, гьабила мун гъовав вукӀа. Цинги гъодин гъосда разилъизеги разилъула ХӀамзат имам. Цинги разилъун гъос Шамиле тӀо, дой гьанчи Хунзахъе жанире лъуна нилъерал, уже чӀван вугелъ гъозул кинабго церехъабиги, доре жаниреги лъуна. Шамиле тӀола цинги дой Бахубикал рокъове, добаса бечедал чел ханзабилъа гъобаса мал бакӀарейила добе байтулмалалде щвезабизе. Дове индал цинги гъоб мародераца чӀобогоан батула гъоб. Цинги Шамилица къвакӀун лъазабула дов гӀадамазда, нужеца гьаниса араб жо яги гьаниб бачӀайила, яги байчӀо нужерабгоги жоги бахъулебила. Гъодин абидал цинги бачӀун-бачӀун цо микьго гьокванасеб жо бакӀарула гъоба. Цинги гъобги босун, уже ГьоцӀалъе, гъовалъидалха ХӀамзат имам вукӀине вуго, гъосул как бы резиденцияги цинги байтулмалги гъосухъ, гъове уна цинги Шамил. Ну, живго гъове щола, гьеб мехалъ гъора цинги ХӀамзат имамасда сверухъ рукӀарал гӀалимзабаца гъов уговорить гьавула, гъосие хабар бицуна, всё равно дила мун имам, дол ханзаби рукӀарал, дол Хунзахъго лъикӀ вукӀинайила мун. Дол ханзабаз рукӀа резиденциялда довасан править гьавизе, гьедин лъикӀ вукӀинайила гъоз гӀакълу бицуна гъосие. Цинги гъовги гъозул гӀакълуялда гъоб жо абула, разилъула, дове уна гъов цинги. Цинги уже Шамил щвела дов решениеги гьабун, уже ратулаха уже доре ина. Цинги гъоб байтулмалалда гъоб малги довего уна. Цинги уна гъораса, Шамилги уна гъораса нахъе довехун, Гимриялдехун. Гьанчи гьаниб абизе кколеб жо гьадинаб жо. Гьале гьаб бакӀалъ гӀемер гӀайиб чӀвалеб буго ХӀамзат имамасда, доб заманалдаго башван буго гӀайибал чӀвазе, гьаб бакӀалъ ханзаби тӀагӀинарунилаги абун имам ХӀамзатида. Гъореги ахӀун, хияналъе абун чӀванилан абун. Гьанчи лъан бицараб жоялдаса нилъеда бичӀчӀунаб гъоба, цо гьабураб хияналъейилан жо нилъеда гъоба цо заране хӀадурараб жояла щибниги гъоба букӀинчӀеблъиха. ТӀадеги гьав МухӀаммад ТӀагьир Къарахъиясе гьаб тарих бицунаго, имам Шамил уже имамлъун вахъараб мехаца гьедун вуго гъосе, Жедер я ХӀамзатил, я жиндир, я цонигиясул ракӀалда букӀинчӀила гьадаб бакӀалъ дол хундерилалгун рагъ гьабизеха, я би гӀодове тӀезе гъоше ракӀалдацин букӀинчӀила. Цинги гьедин абула Шамилица МухӀаммад ТӀагьир Хъарахъиясда. Гъоба цоги хадуб бицун буго имам Шамилица, цо Таргъуалдаса шамхалас вукӀуна, досул цо посол гӀадав чи вукӀуна, гьанив дов витӀулев чи, Алумхашил абурав. Гъос бицун буго хадуб имам Шамилие. Гьадаб гьадила, гьадаб данделъиялда рукӀанила имам ХӀамзатги, Шамилги, Игьалиса СагӀидги чӀвазе вихьизавурав лъаб-лъаб киллер рукӀанила гъова. ЛъикӀ гӀужда речӀчӀулелха, специально ритӀун рукӀанила, доба гьадаб цо гӀужоги бицун, дораса дол Бахубикал дол васалги дораса цо нахъе араб мехаца, гьав лъабалго чӀвазеха. Гьадаб жоги хадуб бицуна, цинги гьеб сабаб жоялдасан нилъеда бихьулаха, доба дол чӀвазе, цинги доба рагъ гьабизе щибниги ният нилъеразул букӀинчӀеблъи. Гьанчи цинги долдаса хадуб СалтӀа абураб бакӀалъеги цо рагъалъ уна, дора цо Унсоколосицаги ГьаракӀунсицаги цо рекӀкӀги гьабун, дорасаги нахъруссине кколаха. Дол рачӀинеги кватӀун, имамас рачӀинаб заманалъ лъабго къоялъ гъоги кватӀун, имам Шамил гъозухъ балагьун чӀун вукӀуна, гъовги щвечӀогун, уже имам ХӀамзат гъове щун вукӀуна, цинги гъуба жо ккечӀогун, гьазул кумек байчӀогун, дозул цинги дораса ЦӀудахъаралса, Акушалса, дораса ракӀарун боягун лъикӀаб боги букӀуна дозул, добаги жо кколаро нилъеразул. Цинги гьанчи всё равно дол ханзабазул дол васалги чӀван, дора Хунзахъ ругел мунафикъзабаца хӀукму букӀуна имам ХӀамзат чӀвазе. Дозда гьоркьов вукӀуна вукӀинесев имам дов ХӀажимурадги. Довавги мехаца имам ХӀамзатица дозул машгидги кӀодо гьабула, дол ханзабазе кколел рукӀарал цо строениябги риххун, добги кӀодо гьабула дус доба. Цинги дол хӀадурлъула рукӀуна гъов чӀвазе. ХӀадурлъула ругеб мехаца бихьичӀон букӀунарелъул, рагӀинчӀон букӀунаро, досие цинги муридзабаца абула букӀуна досде: «Ва дила гьадинаб жо буго, мун чӀвазе бицуна тола, данделъула руго». Цинги дос, цинги Аллагьас хъван батани гурони жинде щибниги букӀунарилан абун, довги я доваса нахъе унаро, довлъиялда доваго чӀун вукӀуна. Гьанже гьезул гьениб ккараб, нилъеца Аллагьас хъван батани хадусеб дарсида гьеб баян гьабила Аллагьас хъван батани. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.